Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv los thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus na, es seb nej leej twg ho muaj hoob thiaum nej yuav tawm los yog hais tias muaj hoob thiaum nej ho pom muaj hoob thiaum vaj no ces nej pab qhia rau kuv yom, es nej ho yuav dej siab li cas no los sib tham haum siab ces kuv yeej muab na yom. Es nej ho leej twg ho muaj los yog ho pom nyob qhov twg no los nej pab pab qhia kuv thiab. Kuv xav xauj nyob thaj tsam ze ib cheeb tsam ntawm Tab Laj Xaub los mus rau Doos Pas Las tej ntawd thiab los mus rau ntawm Xis Xab Vaj los yog ntawm Xab Vaj tej no. Qhov twg los tsuas yog kom nws txhob deb deb heev ntawm Tab Laj Xaub xwb mas. Leej twg ho muaj cov hoob nej ho yuav tawm los yog tias nej ho pom muaj hoob vaj nyob qhov twg no ces nej qhia rau kuv. Kuv xav xauj cov txij li laj qha siab kawg nkaus ces ib hlis heev kawg 1 lab ntawd nqi los xwb na yom. Es yog tias nej leej twg ho pom muaj cov txij li 1 lab nqi los los yog nej ho yuav tawm no ces nej qhia rau kuv es kuv, yog tias nej leej twg muaj dej siab thiab nej ho pom no ces nej ho pab qhia rau kuv thiab yom. Es kuv xav tuaj saib los yog xav xauj nyob na, rau qhov tias kuv yeej pom cov phooj ywg lawv tso ntau ntau kawg nkaus li, tiam sis mas lawv tso tib co nyob deb deb puag tim Dooj Dauj tid xwb no ces kuv ho tsis nyob thiab, kuv qhov chaw hauj lwm ho nyob ze ntawm Tab Laj Xaub no xwb no ces yog tias poj niam tuaj nyob poj niam niaj hnub xa kuv tuaj hauj lwm thiab no ntshe nws ho deb zog lawm. Yog tias poj niam tuaj nyob poj niam niaj hnub xa kuv tuaj hauj lwm thiab no ces sawv ntxov xa tuaj hauj lwm tsaus ntuj rov qab tuaj tos kuv no ces ntshe tsam nws ho nyuaj nyuaj ib qho tias deb deb na yom. Deb deb ces no yog tias thaum ob leeg tuaj no ces no kuj tsis luaj twg yus kuj tsis nco txhawj thiab, tiam sis mas yog thaum xa kuv tuaj txog nws ho rov qab xwb no ces nws ev me nyuam thiab no ces deb deb ces ib qho tsam sab sab thiab ib qho los deb heev ces nqi roj kuj tas ntau thiab. Ho ib qho los yog tias thaum nws rov qab no ces yus kuj tsis tshua tso siab thiab yom, rau qhov tias deb deb na. Deb deb ces no tuaj rov qab mus tas li li ntawd no ces thaum nws ib leeg khiav tsheb thiab ev me nyuam xwb no ces ho deb deb ces yus tsis tshua tso siab thiab no. Nej leej twg ho pom muaj no ces nej pab qhia rau kuv thiab yom, ib thaj tsam ze ntawm kom nws txhob deb heev ntawm Tab Laj Xaub no xwb mas leej twg ho pom thiab ho muaj dej siab no ces thov nej pab qhia rau kuv os. Nej hu rau kuv tus npawb xov tooj yog 91467278, 91467278 na. Es yog tias nej leej twg ho muaj dej siab thiab no ces nej pom nej ho pab qhia rau kuv thiab yom. Es kuv xav xauj na, kuv xav yuav cov txij li ib hlis heev kawg ces 1 lab ntawd nqi los xwb, rau qhov tias kuv ib leeg khwv nyiaj xwb no ces tsam ib pliag cov tshaj ntawd saud ces kuv ho yog them lub hli thawj lub hli xwb mas laib, tiam sis mas yog nyob mus ntev ces ntshai tsam yus ho them tsis taus thiab no na. Ces nej leej twg ho muaj dej siab ces ho pom no pab qhia rau kuv thiab yom. Yog tias nej leej twg los pom no ces thov pab muab share thiab na yom, thov pab muab share seb ho puas muaj leej twg pom los yog leej twg paub muaj es qhia rau kuv thiab yom. Es thaum kawg no ces ua tsaug rau nej cov ho los pab pab saib thiab, yog leej twg share no los ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab na yom.